Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kwishiba ifilecitika mu calo ku buteko bwa ba UPND. Ba UPND baonaula icalo. Kuliko ifintu fitatu ifilenkalifya umutima sana: fuel, fertilizer, na ine bapela ama mine ati tax free. Icalo ca Zambia, amazambiani balecetekela ukweba ati balaikala mu butuntulu. Nomba ba UPND bacita abantu wanyawanya, baonaula icalo. Mwana ni fertilizer for ili na nomba 1.5 ba PF balesita fertilizer 600 kwacha. Nomba bena babika times 2. Mwana na ma transport ofo yafika nomba babika times 2 ma transport. Baona ule chalo. Ba UPND baona ule chalo. Chalo baona ule chalo ba UPND. So mwema Zambia ni bonse ilukeni 2026 no kufunyapo ba UPND. Ba PF balero shapa mutunduli wonse. Ba PF balero shapa pa mulandoli wonse. Tabakwita kapatura. Bali bomba patala ma airport ama schools elo ba UPND bale bosa bosa tiyo. Ba PF taparo fo bachita. Awona ule chalo ba UPND. Chalo baona ule chalo ba UPND baona ule chalo. Kama fo shishi belimbe wingalanda tibale bomba ba UPND. Ifintu filife kokai kokai. Mwana ina mabuku aya. Ili buku ili. 25 kwache buku ili. Mu PF tuwaleshita 3 kwache buku. 3 kwacha. Bena waleta 25 kwacha mabuku aya. Pen mambo kulasi cha 5 kwacha mapeni na 2 kwacha. PF tuwaleshita 50 ngwe na 1 kwacha mapeni. Omo mune bati nishina ba mami ifintu ba UPND. Abona ule chalo wa UPND. Ero tonde chitapi kuma Zambian. Chen tube strong. Ba PF walekora 2026. Mwe umfwira fo bale sabaira natumfwa bale sabaira kwebati yo shimba kambwiri pali kupata president ne nshishanyuko yo Emmanuel Mwambasha nabambo kulanda pa malidaza abo bayiminine mairo pa petiketi la PF nabambo kulanda landa fingi fya lalandi kwa bobadi fo kuikatana FIFA 2026 kweba amazambia nyachikuvota ni pagwato weda bakalete ba Edgar Lungu kupita ma election. Ifo to trefu akufunya po ba UPND pantu baona ule chalo. Ba Edgar Lungu ifu bake mina 2026 kupita ma election. Bakabike po Emmanuel Mwamba kupita mausampa kupita. Nabona ule chalo ba UPND. Efintu filife kokai kokai. Kama fo shile mona ushile mona. Chalo baona ula ba UPND baona ula. Ishiwe file chitika mchalo kubuteko bwa ba UPND ba UPND baona ule chalo. Kuliko ifintu fitatu ifilenkalifya umutima sana: fuel, fertilizer, na ine bapela ama mine ati tax free. Icalo ca Zambia, amazambiani balecetekela ukweba ati balaikala mu butuntulu. Nomba ba UPND bacita abantu wanyawanya, baona ule chalo. Mwana ni fertilizer for ili na nomba 1.5 ba PF balesita fertilizer 600 kwacha. Nomba bena babika times 2. Mwana na ma transport ofo yafika nomba babika times 2 ma transport baona ule chalo. Ba UPND baona ule chalo. Chalo baona ule chalo ba UPND. So mwema Zambia ni bonse ilukeni 2026 no kufunyapo ba UPND. Ba PF balero shapa mutunduli wonse. Ba PF balero shapa pa mulandoli wonse. Tabakwita kapatura. Bali bomba patala ma airport ama schools elo ba UPND bale bosa bosa tiyo. Ba PF taparo fo bachita. Awona ule chalo ba UPND. Chalo baona ule chalo ba UPND baona ule chalo. Kama fo shishi belimbe wingalanda tibale bomba ba UPND. Ifintu filife kokai kokai. Mwana ina mabuku aya. Ili buku ili. 25 kwache buku ili. Mu PF tuwaleshita 3 kwache buku. 3 kwacha. Bena waleta 25 kwacha mabuku aya. Pen mambo kulasi cha 5 kwacha mapeni na 2 kwacha. PF tuwaleshita 50 ngwe na 1 kwacha mapeni. Omo mune bati nishina ba mami ifintu ba UPND. Abona ule chalo wa UPND. Ero tonde chitapi kuma Zambian. Chen tube strong. Ba PF walekora 2026. Mweumfwila fyo balesabaila, natumfwa balesabaila ukweba ati yo shimba kambwili pali bupate president ne nshishani uko yo Emmanuel Mwamba shani nabambo kulanda pa maleaders abo baiminine mailo pa petiketi la PF nabambo kulanda landa fingi fyalalandikwapo, but ifo kwikatana fye for 2026 kweba amazambian ati kuvota ni pabwato whether bakalete ba Edgar Lungu kupita ma election. Ifo to tulefwa kufunyapo ba UPND pantu baona ule chalo ba Edgar Lungu ifi bakemina 2026 kupita ma election bakabikepo Emmanuel Mwamba kupita mausampa kupita nabona ule chalo ba UPND ifintu filife kokai kokai kamufe ushilemona ushilemona chalo baona ula ba UPND baona ula. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.